Lau mayang gosidina boru ni celea na tidu mohna di si Jakob magtadang tuaka boru isini banuai. Jadi ida si Sekep anak ni Semor magaevi raja ni luati ibana jala digogoi solo si titu rohana di sidina boru ni si Jakobi jala lomo rohana mida boru na bajari gabe di dok mahatana mabuat rohani boru na bajari. Dungin na si mamadok Semor amanai. Saya buat madiau na magbajuan bain jolmaku. Dungi tagbukti matu si Jakob nang pinakota-kota ni si Sikem si Dina berunai. Jala di ladang aka anak nai magmahan pinahana. Jadi sipma si Jakob pai marona sida. Dungi ruang masih Hemor ama ni si Sikem itu mopo si Jakob naik makatai dohot ibana. Roma dohot aka anak ni si Jakob sian ladang. Jadi maksak jala tarima si tutu aka bawai. Dungi diberi nasida bagi tani haurahon ni minahe ni si Sikem tu Israel. Naung pina kota-kota nai boru ni si Jakob. Tung naso jadi do bayi lonsongoni. Dungi makatai masih emok dohot nasida ni nama solo do rohani anakku. Si Sikem di boru munai. Walion hamu nasida tu ibana bai jolmana maktodong mahita lion hamu boru muna di hami boru nami pe buat hamu di hamu dilapung nami onma hamu maringanan guru di hamu matano na di jolo munai ingani jala liati hamu magbuniaga mabuat laba di hamu dungi di dokon sisi ke mamadok amani sidina do tuakai botonai saya asi mago hamu na diau ulio pe gugu dok muna gumudang me pangido hamu tu hongna dok si leon sane leonok kudo gugu dok munai asal lilo kamu bugui tuau bain jolmaku. Jadi tading ma di bain aka anak ni si Jakob mangalusi si Sikem dok si Hemor amanai alana pina kotak-kotak nai sidina iboto nasidai diboto nasida mamadok ibana dang hauluan hami hatai mangalehon iboto nami tu halak nama huruf ai hauraha doi di hami alai huloi hami pe hamu molo olo hamu sunaton nasabawa di hamu songo kami hulion hami pe boru nami tu hamu hubuat hami pe dohot boru muna di hami gabe tapak inganata jala sada bangso hita alai molo sodiduk kamu hata nami mangoloi sunaton buaton nami maboru nami dungi bukas hami jadi lomo magwani si Hemor dok si Sikem anak nai umbege hata nasidai dang pola magpaiba doli ipa tu pao natai ala solodo rohana di boru ni si Jakob jala ibana na sumangap sian sude pinopang di amana jadi ito po si Hemor do si Sikem anak nai paktukuan ni huta nasidai asa maghata do akabawa isi ni huta nasidai di nama ay magali-ali akahala kan do hita italoas manasida mangingani tanoon asa diliati magboniaga ay labas do tano iri jolo nasida humaliang ta buat pe do nasida bejol mata taleo do boguta di nasida ikon magsunat hita na sabawa songon nasida akan atas sunat B asa ulo nasida maga di labuk taon jala sada bangso do tita dagugu di hita mapinando sude sinam nasidai atau sa ita oloy mapinangilo ni rohana sidai asa maga nasida di labuk taon jadi yun nasida mahata ni si Hemor do si Sikem anak dai sude nasida akan namak meang mulis yan bahal ni hutanai maksunat masude bawa isi ni hutai dungi patolu warion ida berlidi diae nasida masih buan podang nama na dua anak ni si Jakob si Simeon do si Levi iboto ni si Didai dirapok mahutai na sop pakiriman jala dibunuhin nasa bawah bunuh ma dohot si Hemor do si Sikem anak nai ditapuli dohot podang dungi dibuat masih dinasian bagas ni si Sikem jadi lau nasida
Dongi ita hopi aka anak nisi cakop ma akan natak tihami jala ditabat duduk hudai ala napina watak-watak nai iboto nasidai didaik ma aka biru-biru dohot lebu dot haloi nasidai go disude na di bagasan huta dohot na di balian go disude ugasan nasida dohot sude poso-poso tole jolma nasida di huan jala di pupusi nasa ugasan na di bagasan jabui Tungi di dok si cakop ma matok si Simeon dok si Levi di liuti habu ma tong pangnida aku bau-bauan bagi taku tu isi di hutaun tu halak kanan dok perisi somana piga balik bilang hatta molo makharan nasi dari dongan na mangalo hita kabe bunuon na maau jadi ripu gau dok na hupopal ala ini na nasida ma tung tama ma doso si bai bijal botol na mi bai nonna